kumkani. Sizakwenza Nkosi ngokwentando yakho Thixo wethu. Sisenza Nkosi sigcina imithetho yakho. Sisenza Thixo wethu ngokuhlonela kumkani kakumkani. Sizagcina Nkosi izwi lakho Thixo wethu. Siyawulenza Nkosi ngoba wena wedwa unguThixo. Uyathetha Nkosi, uyasikhumbula. Siyabulela Moya Oyingcwele ukwehla kwakho. Siyabulela Thixo wethu uziveza Nkosi ebantwaneni bakho. Ubathethisa Nkosi izinto ezinkulu Thixo wethu. Siyabonga Nkosi, siyamkela ukuthetha kwakho Nkosi. Samkela izwi lakho Thixo wethu Oyingcwele ngoba wena ungcwele Nkosi. Ungcwele Thixo wethu onamandla onke. Sifuna silungile Nkosi, singabantwana bakho. Sithobele Nkosi ukwenza kwakho. Sithobele Nkosi ukuthetha kwakho Thixo wethu. Siyabonga Nkosi, siyabonga Mfana Yezulu. Siyabonga Liba lethu. Sithakekho kuso Jehova egameni likaYesu Jesu. Amen. Hallelujah. Siyabulela Nkosi wami. Sibulela nakuMoya Oyingcwele. Umsebenzi khona phakathi kwethu. Hallelujah. Tinokholwa ke ngoba nayo into azawuyenza. Ozophuma uyiphethe xa uphuma apha namhlanje. Hallelujah. Hallelujah. Cela lesiyezwini lenkosi namhlanje sikhumbula imini enkulu yokukhululwa kukaMoya Oyingcwele ezantsi emhlabeni uba ibe nguye osilawulayo. Uba kwizinto ezininji Thixo azenzileyo zikwezodlula ezi zimbini, eyokufelwa kuKristu neyokubathiswa nguMoya Oyingcwele. Ikholwa elingahlanjwanga ngegazi likaYesu, lanikwa amandla kaMoya Oyingcwele aligqibelelanga. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Namhlanje sikhumbula leyo mini uMoya Oyingcwele wahlikela ngezantsi kwezebantwini. Ncwadi yeZenzo chapter 2 sizawufunda kuverse 1 kuyotsho kuverse 4. Glory to Jesus. Ncwadi yeZenzo sahluko sesibili. Sizawuqala kuvesi yokuqala siyoma kweyesine. Isihloko sithi isipho soMoya Oyingcwele. Kaloku ekuzalisekeni kwawo umhla wePentekoste baye bonke bemxhelomnye ndaweninye. Kwaza ngequbuliso kwaphuma ezulwini isandi esinjengomoya ovuthuza ngamandla. Sayizalisa indlu yonke ababehleli kuyo. Kwabonakala kumi iilwimi ezabekayo ngathi zezulwini. Lwaolo lwahlala phezu kwabo bonke ngabanye. Verse 4. Bazaliswa bonke nguMoya Oyingcwele. Baqala ukuthetha ngalwimi ezinye njengoko uMoya wayebanika ukuba bathethe baphilisele. Father, this is your word. Lingcwele namhlanje. Liwenza umsebenzi ezinhlizweni zabantwana bakho. Holy Spirit, I offer this time, this opportunity, this kairos moment kuwe to minister to these your people.
platform. This is your church. These are your people. Introduce yourself to those who don't know. Sikhumbuze nakwabo bakwaziyo sebelileyo umbani. Today we are not just celebrating a day, but we are celebrating you, Holy Spirit. Yenza umsebenzi oqhelekileyo ezimpilweni zethu. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Glory to Jesus. Ngihalela abazalwane uba namhlanje ke simamelane ngenhliziyo. Asithetha ngomoya oyingcwele. Asithethi ngelizwi eliseBhayibhelini. Sithetha ngomuntu. Hallelujah. Sithetha ngabantu. There is no better way to introduce the Holy Spirit than for Him to walk into the room. Simqondo wakumuntu. Akakho sencwadini nje qha. Uhamba phakathi kwabantu. Glory to Jesus. I will try my best to explain what I have to explain. Kodwa inhliziyo yakho yiyo limameleyo. Kukho into eza kwakheka phaa kuwe. Kukho into eza kwenzeka phaa kuwe. As you listen. Hallelujah. If ungenapha namhlanje wazali nayo umoya oyingcwele uyakholwa kodwa you were never baptized by the power of the Holy Spirit. He will baptize you if you believe it. Hallelujah. Hallelujah. Sikho sonke. I have so much I want to say, but at the same time, ngihalela uba umoya oyingcwele ibe nguye lo usithethelayo apha kuthi. Go to verse 1. On the day of Pentecost, all the believers were meeting together in one place. All the believers were meeting together in one place. Suddenly, there was a sound from heaven, like the roaring mighty windstorm, and it filled the house where they were sitting. The sound filled the house they were in. Glory to Jesus. Kwazali sandwe. Kwazali sandwe bazalo. Sandi. It is isandi esinjengesivunguvungu somoya. Sayizalisa indlu abebehleli kuyo. Now it's important for us to note into about the Bible is specific kwinto ethi isandi. As ayithi iBhayibhile umoya. Ithi iBhayibhile isandi. Sazalisa indlu njengoba sihleli nje nathi sidibene singumzimba kaKristu bathe kuhlaleni kwabo kwakwisandi esingena apho bahleli khona. But esisandi sabe sine texture apha kuso soba ingathi sisandi sesivunguvungu. Glory to Jesus. Ndiyamcela amen. Amen. Hallelujah. Funa noba
umzimba wakho awuvumi kodwa uAmen yena akapha umkhuphe, because uAmen uthi makube njalo. So I want you to agree with me. I want you to agree with me. As the heavens agree, I want you to also agree with me. Hey, something is going to happen, bazalwane. Hallelujah. Kwakuyisanti esiyizalisayo indaba behleli kuyo. Now it amazes me that kuthethwa ngesanti akuthethwa ngomoya. Because umoya uyawuva, you feel the wind against your skin. Awuphuma phandle kufuthuza umoya, you feel the wind. You might not see it. Selongayibona. Umoya konke ubonayo. Akhona unokhomba usuka ngapha wabheka ngapha, but uyawufilisha, you feel it. But that's not what the Bible is talking about. In the Bible, he came as a sound. Kamanya mazwi into ayiadressayo ekuzeni kwakhe umoya oyingcwele, it is your ability to hear, not your ability to feel. Okay. Ngala ke sisibheke ecaleni feelings. Ngoba mininji imoya esivayo. We can feel a lot of spirits, but this particular spirit has something to do with what you hear. Uvantoni ngendlela zakho uvantoni ngimfeke ngokuthola isithi athi faith comes by hearing, and hearing the word of God. Umoya oyingcwele comes by faith, and faith comes by hearing. When we hear the word of God and we gain understanding, we start to understand who he is. And when we know who he is, we receive him. Siyakwazi umamkela. Asamkela umoya womshologu, samkela umoya kaThixo osangokuva uvantoni. When are you hearing? One of the greatest challenges we have kwibandla lethu Pentecostal churches ezizethu is that sihamba kakhulu nge-feelings. Tedeske nongenguwo singawuva ngoba sihamba nge-feelings. But today I am here to establish you in the truth of the word. It came with a sound. There is a particular sound when the Holy Spirit comes. Ulula njabazalwane uba bathi besitindingana imoni ngcwele ndigcwele kuye kodwa uthi kusawungahambi kaphinde umve nasemzalwane esithi ndinomoya wenkenke wobugqirha ungakwazi ukwahluleka mzalwane khawume ubugqirha okanye unomoya kanti le nto izawusohlulela ayofilile omvantoni. You heard. He came as a sound of a rushing wind. Asibambi uba siwuvile umoya xa ukungena, sibambi into yobana sivile the sound of the Spirit. Now, ubungumuntu kamoya oyingcwele owazi ukuhamba nomoya oyingcwele, you will know ukuthi ezinye izinto you might not pick up ngokubona kwamehlo, but you will pick up in the sound of the Spirit. Even now as I speak, there is a particular sound in the Spirit that is abanye bazawuva imvula eyenayo kumoya. There is a sound of rain in the Spirit. Asingayiboni ngamehlo enyama ngoba into yamehlo enyama izamva sesimvile umoya uthi. There is a sound. There is a sound. There is a sound. In this season there is a sound of a marching army that is being raised for such a time as this.
Siphokotisana nayo, siswatsulisana nayo ngoba siyayiva isound yona kwamoya noma singekababoni ngokwenyama kodwa isound yona siyayiva. Kune sound yesigqi sikamoya oyingcwele. There is a sound of a marching army. There is a sound of a rain rushing down. There is a sound of the power of the Holy Spirit. Hey, so maybe the sound came in the room. Sound came in the room. Umefika. Waqalisa ukuvela umlilo. So they moved from a sound of wind to the manifestation of fire. Glory to Jesus. But before ndifike apho ngicela ubuye umva kancinci bazalwane ndibuye ndiye kuYesu, because this is not the first time that the Holy Spirit comes. Ngoku uYesu afikayo, when he arrived and stepped out of the background, wavela evezwa kuThixo ethi kwanyanzeleka uba makaya kuJohn the Baptist ayobhaptizwa nguJohn the Baptist. And when he was in the middle of the river, ithi iBhayibhile avuleka amazulu kwehla umoya oyingcwele njengehobe. Came the Holy Spirit as a dove, and again his sound was heard. Hey, of course. This is my son, Yeah. whom I am well pleased. Fear me. Ngoba umoya oyingcwele xa ukwehla phezu koYesu, okwesibini okwehla phezu kwabafundi bakaYesu selengekho uYesu. Why is it that uYesu wehla njengehobe kodwa kubafundi bakhe wehla njengomlilo? Okay. Ikhalela nimamele ngomoya wenu bazalwane. Uhla phezu koYesu njengehobe. But the very same spirit umesehla kwaba bazalwane wehla in a different form, and in the form of fire. Inkinga zakho uYesu was already God. Amen. uThixo egqibelele ebuthixweni bakhe. And therefore umsebenzi kamoya oyingcwele owehlela uYesu was different from umsebenzi kamoya oyingcwele owehlela abafundi bakhe. But let's also still move back a little bit, because sikhe sayibona lento yelihobe. uThixo isimanga sakhe is that uyakwazi ukulanda izinto ngoba akajongi into yanamhlanje. He looks at his greater plan from eternity up to now. Enzinto namhlanje kanti usummarize into awayeyenzile. Okay. Enzinto ngoku karu correcta into ibiphazamekile. Ngicela ninive bazalwane. Ngicela nindive. Ndithi uyakwazi uThixo uthi enzinto ngoku ungalibalwe nephendula umthandazo wakho kuba uthandaze ngoku. Kanti uThixo esenza nje akatsalwa ile kuyithethileyo ulungisa into ayayi. Ezinye izinto othi xa uzijonga ubona yigrace leyo bambe kule ndawo. Ucinga uba yigrace yoba kubulungile kuba uthandaza kakhulu. Kanti uThixo yena akajonganga leyo ukuthandazile. Une-connection ayenzayo uba kukhona umuntu wakhe wathandaza, kukhona umuntu wakhe wasokola ndavuma, but ndane promise endiyenzayo ukuba in a third
to the 4th generation yabantwana bakhe abazudlula kwezinto adlule kuzo. I am correcting it in the 4th generation. Ungene wena as a 4th generation kanti uThixo akatsalwanga kubumhle, utsalwe ukuba unezinto azcorrectayo. Ndithetha le nto kuba ndifuna uyibona uba akukho kavela yenze nje uThixo for the sake of uyenza. Izinto ezininzi uzenza uThixo enomlando wazo. Wehla phezu koYesu njengehobe. Nithe ukuthini lobe? What is this? What is this, God? What is this you are doing? Ayisibona nje umangaliswa usuke wenzeka into esingazange sayibona. Cinga babesitsho abazalwane babemme kulamlambo noYesu into engazange sayibona. Kodwa abazazi izibhalo understood that what is happening now is symbolic of what happened bephume emkhombeni kaNoah. Abantu kwakhutshwa ihobe layokhangela umhlaba owomileyo, kwabekwa icovenant entsha phakathi koThixo nomntu. Now the coming of Christ was the end of the covenant eyenziwayo ngaphambili and the beginning of a new covenant. Namajuda alaziyo ihistory yabo uba unguThixo we-covenant. And so now what we are experiencing is a beginning of a new covenant. Whenever the Holy Spirit comes, it is the beginning of something new. Once we share a moyo itwele, ukimba is just an experience in church. When the Holy Spirit comes, there is a new beginning, there is a new chapter, there is a new covenant, there is a new story that is being written. Mamela namhlanje ukulapha uzange wabanayo umoya itwele, ndifuna inhliziyo yakho inkosi andikulambele, because the minute you receive the baptism of the Holy Spirit, trust me, your life is about to change. Kwiminqophiso emitsha ebhalwayo mthini xa ukhululela umoya ingcwele qawulitsha. So uYesu, the coming of the Holy Spirit, was not here to do anything kuye uYesu ngaphakathi abengenayo. It was in actual fact God's move of revelation, revealing who He is. Sema so. Sema so. Amen. Uzomkhile ehlabathini ukuthi ungubani. That's why it was different from ukwehlelwa ngomoya oyingcwele kubafundi bakaYesu, because kuye it was a symbol of God revealing Him to the world. When the Holy Spirit comes upon you, there is an element of revelation. There is an element yokukhilwa kwakho. Abantu bakwazi ngobasenyameni, abantu bakwazi ngokomlando wabo. But the minute esehlika umoya ingcwele egcwalisa amongst izinto azawuzenza kuwe, one of the most important is to reveal who you are. Now that you are filled by the Spirit, you become a spirit man. And it is a spirit man that impacts the world. Wakwazi utshintsha mntu, wakwazi utshintsha nto, wakwazi utshintsha simo, unguwe ungumuntu wasenyameni. It takes the person of the Holy Spirit coming in you, indwelling you, and making you a spirit man, that He reveals who you really are. But in our bekwazi ba
wasemaxolweni kulaa usungapha ezantsi kweyadi. Kodwa xa ugcwele umoya oyingcwele bazawufana noYesu kwamele bebuza remana ingonyana ka utheni ngoku wathetha into ezingaka, utheni ngoku wenza imimangaliso engaka, wasixelela izinto ezimangalisayo ezingazazi. Why? Because now the Holy Spirit introduces that into you. Can I submit to you bazalwane ukuthi awukazazi ungekaqhathi? Uzawucinga uyazazi but awukazazi. There is a version of you evela only xa ugcwele ngamandla umoya oyingcwele. Ngoba umoya oyingcwele uyakuphendulela, akugqwethe from the inside out. Hayi sizothetha ngayo namhlanje. Ndithetha mphumezweni umoya oyingcwele ingawe. Ingongani ingawe. So mesehlika kugumbi eliphezulu ngoba bazalwane wehla umoya oyingcwele njengomlilo. There was a sound kuYesu ethi unyana wami. And there was a sound of umoya ongamandla xa isehlika kwela gumbi eliphezulu. Mesehlika kwigumbi eliphezulu akasanxibanga umfanekiselo wehobe, unxibe umfanekiselo womlilo. Because thina sifani noYesu. kuYesu umoya oyingcwele bezomkhila uba ungubani. Kuthi umoya oyingcwele uzosibumba before us. So the manifestation of fire phezu kwezinhlobo zabo bazalwane zathi umoya oyingcwele kubo akakwazi ukuveza intsobi yobuthixo kuqala engayibumbanga kubo. And part of ukuyibumba is that akasebenzi ngenye into uthixo ngaphandle komlilo. Umlilo kuye yiwodi yokunyibilikisa, wokuvuthiswa, yokubhaka kuze kuvuthweleke nguwe ngaphakathi. He uses fire. He could not use fire kuYesu because ebesegqibelele. Okay. But kuthi asigqibelelanga, therefore sisadinga ufakwe emlilweni. So he shows up in the fire. Glory to Jesus. Ngifuna ke sihambe nayo a little bit kule ndima yomlilo. Because nayo ayiqalanga apho. Ayiqalanga ngale mini yePentecost. In actual fact, abazalwane abaninzi bathi xa becinga ngale chapter 2 kuthethwa ngePentecost, bacinga Pentecost equals to the coming of the Holy Spirit. No, become a Jew first to understand what Pentecost is. Alone. Ntoni iPentecost iyodwa. It was a Jewish festival, one of the top 3 biggest Jewish festivals. Yona ibisenzeka ngexesha lesivuno. Apha abazalwane amaJuda kwakuye kufuneka uba ayovuna half of intsimi zawo, awugqiba abophe eso sivuno, mainly wheat, ingqolowa, abophe isithungu ezenazo endlini kaThixo as an offering to God. And when they bring that harvest to the house of God, ufuneka uba mabasithathe ezi sithungu and wave them in the air. Wave them in the air as in dedicating it to the Lord as their first fruits. Let's take our first fruits up on Tuesday as their first fruits unto the Lord. So it is not by mistake that the Holy Spirit comes on the day when they celebrate the Passover, because what is going to be born out of this is the harvest that is going to follow. It's very specific. 50 days after Passover, on a particular time, where Jerusalem, Jews coming to celebrate the Pentecost,
festival. But not only izinto zikamoya ingcwele ziyamangalisa, because what then happens is that njengoba kuse amaJuda onke elapha ngexesha kuzokhululwa umoya ingcwele xa ehlela abazalwane baqalisa ukuthetha ngezilwimi. Not ezi zethu, not oShakayanda. Ithi Bible, they began to sing, or they began to testify of the goodness of the Lord in different languages. Can we talk about biblical tongues? Uba priority ngokwela xesha lokumoya bebahlela okokuqala abazalwane, it was a point of declaration of the goodness of the Lord. Asinathethi get tongues as weaponized. Basawuleka amagwirha nge-tongues. Shakayata papa sakapaza. Back to the sender yende besika. These particular tongues bezichaza ukulunga kukaThixo ngelwimi ngelwimi. In actual fact, abantu ababekhona kula dolophu yaseJerusalem ngela xesha ithi banqumbelana ukuya beyomamela ngoba elongo uva kuthethwa ukulunga kukaThixo ngelwimi lwakhe. Ngabantu abangazange bofike eAfrika, ngabantu abangazange bofike eAsia, abangazange bofike emazantsi, kodwa bathetha ilwimi lwabo bebabaza ukulunga kukaThixo. They understood those languages. It's a Bible. Amanga. Uba. Bayazinjani yonke into bayithethayo aba. Ujesu kubekho abathi hayi baqinile kusekusasa. Yeah. They're drunk. Noma ba-drunk, kodwa uba drunk uthetha isi-Mandarin ongazange wasihlalele eklasini usifunde, is still a powerful drunkenness. In actual fact, the fact that Pentecost is talking about harvest, kube kugcwele Jerusalem inhlanga ngenhlanga, baze behlele ngumoya ingcwele bethetha ilwimi ngelwimi. That speaking in tongues was a prophetic declaration. Out of this fire shall come something that is going to harvest nations. Bazalwane, we are not doing justice to the power of the Holy Spirit if all we do is preach a death. When's a profound declaration that this thing is going to harvest nations in speaking in tongues. It was not a mistake. It was not a coincidence. They understood exactly. The second connection ends again, and I want us to see is that this Holy Spirit came in the form of a fire. Akaqalanga uThixo ngomhla wePentecost ukusebenzisa umlilo. Ke wehlika umlilo uMoses esamadlelweni. Wafika umlilo kaThixo ezobiza uMoses. Biza uMoses walusa igusha zakwabo. Kanti uzawudibana nomoya ingcwele emadlelweni. Xa efika unomlilo awuthi awupheli. Wathi uyavutha. Hallelujah. Uyavutha nomlilo kodwa awupheli, awucimi. It was a manifestation of the Holy Spirit. The first thing I want you to note, if you want to write it down, write it down. I want to speak to what you hear. Is that the Holy Spirit came to call Moses for a divine mission. Mission to set his people apart. That manifestation only as Moses
Bilobiso. Awekelo umoya oyingcwele nje for uve kamnandi. Ukwisono ke lifika lekho xa wehlelwa ngumoya oyingcwele. Elobisa. Wenzela umoya oyingcwele wambiza uMoses and he could not escape the call of God. Wasibeka isizathu soba why ezawufeyila kule mission. Lord, I will fail kule mission ngoba andikwazi nokuthetha. Ndiyathintitha even what ulwimi lwam can say it will not be enough. Wasibeka isizathu kanti uThixo ukholwa kanye ngaba banesizathu of why they will fail. Abashiya bane confidence that I can do this thing. Alolanda lo usidelileyo, lo ungasiqondiyo, lo uzijongela phansi athi ndifuna wena kanye. I will empower you. It's fine. Altar to Aaron. Even we are subjected. Oh, how global we now was subjected. Altar to Aaron. Even we are subjected. Can go Aaron no sala one number wababikele. Kamanya mazwi. When your ability fails, the priesthood in you will advocate for you. I think that in the winter wrong. Yeah. God does not need you to supplement ukungakwazi kwakho ngenye into ngaphandle kobubingeleli bakho. When you cannot do it, return back to prayer. Return back to offering your body as a living sacrifice. Return to your priesthood. And your priesthood will speak for you. When Jacob atalifume uMoses ahambe aye eEgypt. Mefika eEgypt. Abakhulula abasebenzi. Abephuma bekhululwa. Umlilo wesibili. Yanga umlilo ongumqulu womlilo emini. Ebusuku ongumqulu womlilo emini ongumqulu welifu. The Holy Spirit was there. The second thing that the Holy Spirit gives when He manifests is a guidance ability. Ababazalwane kwathiwa anizuhamba lingahambangela lifu. Malihleli dlala. Malisukuma lihamba hamba. Because the direction yakho ayisusa ngokuhlakani bakho. The direction yakho isawuza ngomlilo. Follow the fire. Oh, follow the fire. Umfutho kumlilo ebusuku awunotice. Awuniki 3 days permission. Awuniki permission yeveki wakawusilungiselele next week Monday siyahamba. Bazalwane abaleyisa ukumvumo oyingcwele abathanda unegotiate ngentambo zenu kwinto kaThixo awunothisi umlilo kambe umuva uyakuva. Move with the fire. Move with the fire. Belibela ukuthi uzabana ngikwazi ukuya ngoba kade ngiyifundisa ibethile ngakade ngixelela uba yenza njani. Hey, move with the fire. Go to practice iswayo kulento wonke umuntu uthatha into zakhe abopha amabande abheka phambili. When the fire moves, because asifumani ukuthi direction sifumana kulifu lomlilo. Kunelifu lomlilo bazalwane, kunelifu lomlilo elihlezi phezu kwethu nana kunelifu lomlilo.
Follow the fire. Follow the fire. Follow the fire. Awulandela umlilo. Awulandela umlilo. Come with me, Pastor. Allow the Holy Spirit to form something in you. Kanti noma ingceliza bamoya we-guidance. Uphatyaza kangaka nje. Uba uhamba ngokucika kwakho. Uphutha kangaka nje. Ingoba ulandela imlilo, ulandela inhliziyo yakho. You follow the fire. Ngexesha izaba ngathi phambene lento kuthiwa yenze le ndawo kuthiwa ngena kuyo kodwa uyayazi umoya ingcwele uba this is my guidance, this is my divine appointed guidance for your life. Let it go. Sayaka njani umoya ingcwele kubambelele for dear life ngoba yiyo ndiyasibiza ngathi I let it go. Kanti uyayazi umoya ingcwele uba ukulungiselela ntoni ngaphambili. Akhalaza abazalwane bembambelele kwiifisha ezimnandi zase-Egypt. Babefika entlanga badela nomlilo lo phambi kwabo bathi sawufela apha ngoba besihlutha apho suka khona usizise entlango. Moya ingcwele, why bring us to the desert? Kanti uyasithanda umoya ingcwele intlango. Kulaphalo lakho. Kulaphalo lakho. Your ability to listen. Your ability to listen. Alandela iqululo lomlilo enhlaba. Bawufika apho basuka khona ezweni lesithembiso. Kodwa ke uma kwakhiwe itempile. According to the specifications, sikathixo wabanika imiyalelo, wabanika measurements. So that into mayakhiwe njani ngaziphi i-measurements. Kanti uyayazi uthixo ngaphakathi sawugqitywa lo mlilo le tempile uzawuthoba umlilo wakhe. The fire of God was there. Because the fire goes with the presence of God. Whenever there is the fire of the Holy Spirit, there is a presence of God. Must be a fire that comes from me. It cannot be maintained by strange fires. It must be a fire that comes from me, because I am a consuming fire. He is a consuming fire. He is the consuming fire. Oh, may this generation know the fire of the living God. More even in this generation. By the time you saw where you came, he's concluding a chapter. Yes, it is from the Old Testament. In actual fact, now I figure as we listen to my Sinai, I figure Sinai, Yafuti Sinai, Kumlilo, as what happened and Otiko, and Moses, Ubasisto, as a fool, and I, because it's too much. What we are seeing on this mountain is too much. Mutiko and made his dwelling place on the mountain of Sinai. But that particular encounter, or that particular fire, was a fire of encounter. Bahlangana nayo uSimakade. Bahlangana nayo indoda yesoqaleni.
wahlangana naye umdala wemfundo. Kanti ufikile wahlala phezu kwentaba. Wahlala phezu kwentaba wathi mabize lesi. Uma befika beseza ngoba bebenochuku ngakuMoses uba asifuni ulandela. Asifuni ulandela uThixo ozawuthetha nathi ngapha kwamafu. Sifuna usibonela. Hleze mbeka ngesikokisa. When they came, they could not stand his presence. Because they can't tell him that he would have had his touching soul. See, tell him that he would kukuka, kukuki, so chongana. No, then judgment got him, they had his touching soul. See, the man is kind of a lamp and goes away. Go about the food who caught him and went about the Lions and Moses. What is the first one there? Because they are daring the wrong man. They are daring the wrong God. Some the Egypt is Titus Bonwan. Some the cause of my years a Kangwan. Some the Peggy and Diana Macaliton as control of the Mesomat. God was sitting in the city who called on a man, Pasquas goes on there, but I'm on the symbol. So this will be. Yes, because not even the mountain could contain him, but he resided upon the mountain of Sinai and revealed himself. But he's too much. Sesicela nje Moses yositusela wena wedwa thina sikwazi umelana naye. Awukuba wabiya uThixo. Wayibiyela intaba wathi baxelele Moses ukuthi akufuni noba bemnye, akufuni egusha noba ibenye ezobeka umcondo phezu kwale ntaba. Kamina nje unyathela kule ntaba izophupha. God solidified his position. Lumkisa kubekani dlale into kaThixo. Maybe uThixo tabeka. But in my mind, sense of all of us around in my mind is that all of these incidents so kuchilwa kukaThixo ngumlilo ithi iBhayibhile yami God on the day of Pentecost decided to come down through the power of the Holy Spirit and dwell amongst them. Ungacinga into eyenzeka sequentially uba bezofika apha. No, uThixo ugqibezela into ebeyiqalile. ngoYesu urewrite a new covenant. Wagqiba into entsha ngoba uthonke umoya ingcwele ujika izinto abasazuya Sinai. iSinai sabakubo abasazulandela lifu kodwa ilifu lisabakubo. Abasazubheka tempileni ngoba itempile ngabo. Ngoba nomlilo uzabakubo. Abasazuya etsholweni kodwa itsholo lisabakubo. It will be in them. Wait up Thixo idibanisa. Wathi wena Sinai kena kubongiswa. Wena burning bush kena kubongiswa. Wena tempile, wena tabernacle kena kubongiswa. Sonke singena mtwini.
Sonke singene emntwini. Akasadingi isakhiwo sazandla esenziwe ngabantu, kodwa udinga umntu ozawuhlelwa ngumlilo. Oyendelebo shakayata. Ribo shakayata. Wehlika umlilo. And they understood that all covenants for all generations have now been reconciled into man. Status of forward to status of forward to status of forward to ilifana libakhokela bebonke abejonge kulo balandele nafika umlilo wengumbili phezulu. Each and every one of them got their own fire. Abazubasa khomekela umbishop, abazubasa khomekela umpostile, abazubasa khomekela umfundisi. Everyone is going to get their share of this fire, and I will guide them, I will reside in them, I will baptize them, I will walk with them, I will be their priesthood, me as God in a man. This power, it is the same spirit that raised Jesus from the dead. It speaks life to his best Philadelphia. Again, more It was powerful enough to raise you from the dead. It is powerful enough to erase your cancer, to erase your diabetes, to erase. It is the same spirit that raised him from the dead. Spirit of the living God, for I am the consuming fire. I am the consuming fire. For he is the consuming fire. Receiving their portion of fire today. Você subir. Lilo a Jehovah. Lilo a Jehovah. Tell us standing up. If you can't stand up, if the Holy Spirit doesn't touch you yet, stand up. Stand up and lift up your hands and receive from the Holy Spirit. There is a share of your fire. Yes, Lord. Yes, Lord. As you are standing up, lifting up your hands, pray, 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 pray. Lord, your fire once again. Your fire once again. As satanic emotions, no, your start against me.
When he says to send away, we are here for an encounter with the living God. We are here for an encounter with the power of the Holy Spirit. We are here. Come, Holy Spirit, come. Come, Holy Spirit, come. Come, Holy Spirit, come. He will touch you where you are. He will touch you where you are. Just lift up your hands and say, Holy Spirit, fill me. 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 Equalize moyo wako. Equalize moyo wako. Equalize moyo wako. There is your special portion. There is your special fire. A tongue of fire set aside specially for you. That the Spirit wants to release for you today. Yes, Lord. Yes, Lord. Bodies of Kapuka, let's read. Bodies of Kapuka from Tagas. There is a special portion for you. Take it for yourself. Take it for yourself. Take it for yourself. Someone is being set free up and church. There is a fire. It's cleansing you.
Lift up your